iti tunggal pitik ki puso, ada gururay ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapule masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Naidanong kamatlangan dito'y balayo, Mildred. Pasensya ka na. Kababain pa ikan ka. Naira na nadadaulan ti tricycle ko iti sangot ti nagmeriendaan ta. Kasano nga ron dito yan, aga? Di saan ka na makapagpasada? Nasip nga tan. Agawid aklangan nga gluto. Ay, awan pang namnamakin ni tatang. No kaano alim makayan. Isupay ti kinaawan tinakam na. Saan ko maakas tati kinasabrak ti panagsaum kinitatang mo? Rumbang ara ma'am. Manipod pimusay day dinanang. Naigumunan iti nagduduma abisyo. Pagsasaritaan dagiti karuba mi. Tamakot utang ti inuman na di tatyanggi. Ore pa'y mabatbati na ti bisikleta na iti pakisugalan na. Saan ka dagdagan? Masip nga tatkan tulauna yan. No saan ka ngagpasada yun ton madamdama? Agpasyar kanto dito'y balay. Kita agto. Barang saan to na madadaulan ti tricycle ko. Ay, daan ngaminan ti motor ti tricycle ko. Ila kong ngaminan day bakam. Tapno, ada igatang mo iti baro ang motor mo. May lalahanak nga rod. Amang ila ko, Mildred. Naamo ngamin. Gan, ay, numakita da. Makay ayaw agatangan. Malipatak matindidong sa agdi ti tricycle mo. Kasla ti bakak day ha? Ni Mang Minyong samat ngaggatgatang iti baka day sa ilako na matlaang. Ang mga nagbidot ka laang aga. Ang kamarmaris ka kabagbagi na lakit di. Masapula pa nagnakak, Mildred. Ibatik ti tricycle ko dito eh. Kamakamak ida. Hey! Sino ti malalaki ka na kayo, ha? Mabuting kayo matarumwar ka na kiti babalayo, ha? Uray man nagpipin na tayo. Naimbag ta simmangpat kayo ang tatang. Na? Sikati mangkarit ka niya, ha? Ha? Kabalan na ka niya. Nabayagan a pagpaspasensyaan kayo, tatang. Baybayan kayo lang. Uray sa andak ang matulungan iti bangkag kantalo. Ngumjak mapalabas ti panangilakoy iti bakak. Nagpulong kadiking ka ni Minyong. Nakita kida ng guyod iti bakak, tatang. Jak pa'y inlako. Da kayo kit din. Sa insugalyo. Hoy! Awan karbingam! Amang sungba-sungbat kanya ta anak ka lang. Isubliyo ti kwarta kanyak. Tapno maalak mo't lang ti bakak, tatang. Kanya ba'y ti sublik yung galo ko? Pinagbayad ko ni ti utang ko. Abayan na rami dyo tayo ti tatang. Hay! Sanak ba nabugbog kawan? Aguray ka man tinakalantay badang. Rangrang ka yung kalangan, luko. Talaga saan ka na napanagpasada aga? Apay akas na tilangan. Anya gayam ti binanag tinagsaritaan nyo kini Mang Minyong. Nasakit laon ay tinakam ko, Mildred. Awanan ti bakak. Ti mayaban. Gapo iti kinasugador ni tatang. Anya? Ay, nagsayang. Nagsinong ba't kami kin tatang? Ngam gapot na kayat nakatagbatan. Pinanahawak pa ilay di balay mi. Anya? Kasano nga rodan? Hindi ka lang aminan nakapagtipol. Nalabusan ni tatang. Nasakit tinakam ko iti pan nakapukaw ko iti bakak. Umalatiwak man dita balay da kapid sinon. Kababain. No dito'y balay yo ti umyanan. Anyalakit din ni Kasinsin Pitong. Agpakarumot launa yan. Naimbag talimiklik ka. Imyanag ka da kapid sinon, antikidang. Nasapak na imalatiw iti abong ko dito'y talon. Tinasaya at kit umay kalaangan dito'y balay. Taamang makapaglinawan kayo. Kasanon ti talon kan bangka ganti.
Agpabura sa kuman intong lawas na. Kun madaman nga agpalusot ti dawat ag iti pagay. Ay na, saan ko man aday tati panunutem? Ipangagnak ka di ah. Naimbag talino ka ta madagos tiri daw yung Mildred. Amo ka dito iti mayan ni Agay di rabi. Di tabalay ni Manong sinuntiim yanan na tata. Ngam ko na ti kaanakan nyo, nasapa ka no apang manaw ni Aga. Saan nang amo no sa dino tinapanan na? Mabuting matlagay ang mutiluko. Nga mamok no sa dino ti paglemlemengan na. Ha, at dalaki di ti kalapaw iti talon. Tatapito? Sakit din ti karkarida na. San pa ya makana iti bayat ti baka na iti ado arigrigat ko kengkuana. Isungaglim manglangan, tatalagang utang ti biyak ti loko. Napalalo la una yan ni Pitong. Saan nga mo ti lubong na no nabartik la una yan? Tinasayaat. Makipagnaat kalaangan kanya tama nga no makapaglinawan kayo nga agama. Ang panunutan na lakit di atak-rotak, auntie. Denggan na ka di ah. Masaya nga nakititalon kan bangkag ko. Dandanin pa kay ranutak tinagregregatak, auntie. Adun to, ti kasukat na. Si Kanti mga iwan kadagiti kaldengken baka. Nalawa pa iti bangkag ijay. Matalon, ti daduma apaset no panawan ti panagtutudaw. Sige, auntie. Adda ka di abong ang mabalin ko apagyanan ijay? Mabalin mo ti agawid dito, ita asidagmat la ti lusong. Ngumno kayat mo ti maturog ijay, ay mabalin lata. Ay, kwa auntie. Mabainak ang makipagnad dito'y balayo. Nagdakkel. Kan malap ng tikama kadagiti kwarto. Si kakit eh. Kasla sabsabali ka. Di mo pa'y kayat. Tama padasan ti agbiaga na namay. Ay. Nagunaglakit din day tapa nagsinaay mo. Kan limiday tilagam. No saan la kumaan ako rapay ti panagbiag mi. Sabi, napaglan asugador ni tatang kan mamartag. Sa anak ko malangan nagpatingga iti talon kan bangkag, auntie. Ay, saan ko man aday tati panunutan. Nuanya ti kunam. Tulungan ka iti panagadalmaw. Ay, agyaman naklaunay, auntie. Ang lakaya ko ni ti day tabanag. Kan mabay na kada kayo. Saan apara kanyak ti adal? Naira na nga dagatangat dito'y kabisera, Aga. Agad, kasano ka nga ron? Makipagyan kan kininanakida? Day tatin singasing na kanyak. Tsak kano ti mga sikaso iti bangkag na. Ado pa ti tarakan na abaka kan kalding kano. Kaslasan ka matlang ay madayo iti lugar tayo. Mabainak ko maamakipagnad kini antikidang. Nagbaknang da. Nagdakkel ti balay da. Nakasaysaya at kanyak. Ure, kasinsin lang day dinanang. Agpabahaw ka pailaan. Barang agmawmaw tumatlang ti pungtot ni tatang mo. Narigat no dama disgrasya kada kayong agama. Mildred, muna ka ding agkita ta? Saan matitikunak? Ngam no madamag na nga imayak dito'y kabisera. Mga no agatap, nagkita ta. Itatawa na ko ni jay lugar tayo. Makaamon ni tatang agtalon ko nagbangkag. Agdwa-dwaak. Pangalaan na nga rod ti pagbiag na no saan nga agtalong. Naimbag iti, tanda ka apang namnamaan na. Amang ano ilako ni tatang titalon kun bangkag. Ay, day tamit nga rod ti jak maipalubos. Saan mabaling nga awan matawid ko? Amuklatan na pinasangbay mo ni Aga di tayo baga. Napanakal ti loko. Tabak nang ka nagkamangan na. Siya, tinangalukoy kini Aga. Narigat no makapaglinawan kayo nga agama. Apay gamen nga iramraman mo tibaka na nga insugal. Saan kayo man na makibiyang? Kasinsin nyo lang di asawak.
Yung junior mo ni Aga. Kaita pa nagsugal mo, ti pakadadaalam. Awan bibiyang mo kunakmat. Kinita tapimadawan ni Aga. No kaya't kung ilako dagiti bangkag mikandalon, awan makalapad. Saan mo amabalin nga aramidan day? Diyak maanusan ti makisarsarita kada kayo. Kaya't mo arautin kayo dita. Kaita ti saan mo nga aramidan. Sigod a soldado ti asawa. Kat mabalin ko ti akid daw iti tulaw kadag iti pules. Tapno saan ka makasidag dito'y balay. Maaramid mo ti kayat mo. Tabak nang kangamin. Anda na saan kamot ka nanalasin ni ka? Nakapimpintas kamot launa yan. Ala ni nanang. Rabakan dakpay. Kunak mano ang tabtrabaho kay di Manila. Diyak na anusan. Iso ang nagikatak. Kanayon nga mintipuyat. Gat nagsakitak, iso ang kimutungak. Ang bagay mo day ta kababagay. Nadumag ti mabalin mo apag-applyan di daw. Pampanunutot nga ron ti agabroad. Saan pa'y siguro akadagitoy. Ay, mayadayo kamot lang nga ron iti pamilya maano kas na. Planok pa'y matlaan. No makastre ka kitinatalgad at trabaho, amangan no saan kon apatuluyan ti agabroad. Langayo man ang tinaparta, tatapito. Anya kumat bibiyang mo. San ko matadaw-dawating king kati barbartikwa? Kakaiso na nga dadagiti natin kanti pagay nga isaldak. Aniya? Kat, ipulong na kiti dayet agro tanobiyom. Iso tinagregriga tanagbangkag kanagdalon. Ngamawan bibiyang na tapimanawan. Yak kaya't nga iramraman dak akagurat, ata. Amo ka nagipagkita kay ti dayet alalaki. Ngamanya kumati maganap mo king kuana. Awan masakbay maging kuana, Mildred. Awan ti arapap na. Iso ay naglumlumot iti talon kan bangkag. Talaga nga agatap ni Tatang Mildred. Makam mo. Nuan niya ti kahit napamayan ka dagiti nagregregata kiti talon kan bangkag. Ibartek kan isugal na. Nguminton maibos na. Kita man nuan niya ti pagbiag na. Amang ano ang patulong kininanakidang. Naturad launa yan numaramid na dayta. Day din anang takin kabagyan. Sana kanunungan ni Auntie dagiti aramidan na. Kunak man na mga pagyanag kalabalay ni Auntie. Anya ti mangmangag ko. Uni ti Korean. At damay dagiti nakabutbutong na uni. Uni dagiti tumatayab. Adak dito'y bangkag. Saan ka kadi mabutang? Kabakiran sa dita. Napalawlawan iti nagduduma kayo dito'y abong. Ado ti mabulo kon santol. No, adanto ti oras mo. Ipasyar ka dito'y. Saan nga agumot ni Auntie nga gipasyar ka iti babae dita? Nasingpat ni Auntie. Sana na stricto. Makaturog akon. Sa paag to ti agawid iti balay ni Auntie inton bigat. Nagsakitan ti paling ko. Nabluwag sa amatan. Damog. Adakadwa ka na pinta sa balasang iti. Nalami sa kwarto. Pagamonta na naptugak ka din iti siminto. Salbag. Tagtagain na budlagayam. Naimbag na nakakapadak. Naitupak man ti ulok iti siminto. Nagdogol sa ti ulok. Nitong paritiking ti papag. Nausawanak pa kita di na oras. Gupray ka man. Dan sapay na bati iti arak. Ngay inom ka. Parbang gudik man tiyag inom. Awan makay pawil kanya, tawan kabalay ko. Imay kayo mo't dito'y lusong Ante. Agawid ak kuman. Ay, kunak nga menu, saan ka manin nga agawid. Iso nga, inyagan ka iti pamigat mo. Uray agawid kanton ang mga daw. At nakapanak nga main. Ha? Ay agyaman ak Ante. Oray inton malam lang arudan nga agawid ak. Adamat bagas alutwag.
Nagtuag kalap iti lamas di takarayan. Mailiw kan sa akin di lugar yo Iso kayat mo ti agyan dito. Narwamak ngamin iti lugar mi, anti. Awan ka day ti sabadi apakailiwam. Ha? Ni anti mat. Saan adakes no adan nobyam? Uray, agasawa ka pa yun Ha? Adaka mo iti umno nga ita. Ngam no saan ka pa'y anakasagana iti biyag ti na estadwan? Tulungan ka no kayat mo ti agadal. Ay, kwa anti. Kasla, jakon mayulo ti agadal. Agyaman naklangan. Ti kalikagumak. Makapagkinapya kami kintatang. Ken agbaliwan. Si kamit gayam ni ka. Anya ti may paay ko kan ka. Agpasyara ko ba di balayo? Nadlaw ko, nakarikap tiri daw. Kaslawan tao. At dangamin na panak. Naibayagak matay. Dandani akon makasangpahit. Umayak to nga rin itong nadamdama. Adda ka din napatag nga ibagam kanyak. Umayak lang ko nga pakisarsarita kada kayo. Kabayatan na adya ka pa'y nagtrabaho. Ije balay kanto lang aruda na bang rabi Ibagak to iti katulong ko. Alutwan na dagiti paborito maaputahe. Ay, agyaman ak no kasta ninang. Sige nga rudan. At dapay pagsaritaan me kin ni Atty. Javier. Nasip nga tanak matan. Uray niya kung mati maitulong ko iti balay ni auntie. Adag tak-tak dar ababae iti gate. Naimbaga malam yung manong. Sa nga ilin na kayo kadin hininang kidang? Ninang mo gayam ni auntie. Kanak-anak. Agkasinsinda day dinanang. Siyak ni Aga. Siyakmat ni Nika. Maragsa ka na kamakamamukin ka, Nika. Ay, naglamuyot ang tidakulap na. Kan makaguyogoy ti isam na. Apay nga tanga agnerbiyosak matan. Ni, adan tayo lugan ni Ninang. Agpaigit ka manong. Anya kamat ngamin ayabadong. Kanangam kag maneho. Aglalaw no, dandanitan makadaanon dito'y balay. Dandanim lang arudan na padungparan ni Nika. Hidom sa agkapay, sakbay nga isarek mo silugan. Nasignatan kayong matsa si Mangpat, Ninang. Awan ko magayan tinadanon ko nung nagawid ka na sapsapa. Saan nagsamot kami bilang a tao? Ha? Ay, magustak mo ti kinangaw mo, Nika. Ay, pasensya kayo ni Tipa na kuruuray yaw. Dumanon kayo. Igayon unag nga ituloy tayo ti agsasarita. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Gururayan tayo, ang makaluto ti katulong, at sasarita tayo pailaan. Kuante, panawan kayo pa kininika. Hinagtulungan ni Manang Sedis nga gluto. Saan ka pumanaw, Aga? Kasarsaritan pailaan ni Nika, tain na agsukat. Ay, makadintigos at pay. Panawan ta kami lahat nga rutin kini Manong Aga, Ninang. Ay, huwag gaya. Nakapagamam mo kayo ka din na naimbag. Ay, anak ko, itibunyag ni Nika, Aga. Anak mati kasinsin ko ni Aga, Nika. Isumot lagayang mo'y talang ang makitak ni Manong Aga. Nasaya at man ta nakipagnaad kada kayo. Panawan kayong arugay. Adan sumagmamanungal daw adim tengak dito, Nika. Itala nga makita ka. Ay, sa bagay. Adada nga ijay bakir ti ayan ko. Ijay lusong ti kayat mo asawan, Manong. Nalawat ti daga daninang ijay. Masansan ama panak ijay di ubingak. Nagpintasan ni Nika. Ay, Manong Aga.
Nagtrabaho ka dyan Manila. Kalbasan na nagturpusak. Yung nagawid ako, tadyak maanusan. Kimutong ako na iti kapupuyat. Naimbag ka pa ta nakapagturpos ka. Angam siya, gapo iti kinakurapay. Nagpatinggaak lang iti talon kan bangkag. At tapay lang ni ampitong nito'y tiyanggi. Kanya pa lang ang oras itay malapsa. Sabon kan sardinas man na nailang. Para na italaga dagam. Di mo pala ipapigat, Mildred. Tainton makaran ka iti dalan mo iti mang bastos ken ka. Awan pa'y nakaiturad anang aramid iti day tatata. Awan mo't sabsabali. Anya ti amom no damay sarong nga sangsangayli. Lalo ta dami na tayo di tadaya. Kung gayam, agsarsarita kayo ka di pailangan kiniyaga. Man tata. Makumi ko makititrabaho. Lipatam kit din. Awan maghanap mo king guana. Awan ambisyon na itibiyag. Kasya na bayagan nga agam-am mo kayo kinini ka barok. Nasingad kan naragsak ti panagsarsari tayo. Dandani saan na pa'y akay at agawad. Nasingpat ti anak yu ti bunyag anti. Naragsak akasarsarita. Saan arte? Saan akas kadagiti karro ba mi anak adal? Aglalo dagiti agtrab-trabaho di Manila. Awan kitakes na agkakasat kayo kininika. Agpadpada kayo asaan asad sa bali kanyak. Napintas launay ni ka para kanyak, anti. Kan saan na kamay kari? Saan mo ko maapanunutin day ka? Awan pilpil yan ni Ayat. Sige, hindi akong maturog. Kan uray si ka. Amaw ka na banog ka. Sige, anti. Noamula ko man ni anti. Nga adan kaayan ayat ko. Anya da ito'y amay krik na kininika. Saan arumbang da ito'y? Diyak kayat ti agbasol kini Mildred. Nagsapa kamit launay nga may na nagsubli dito'y lusong aga. Nagkukuyog tayo kumakadani ka nga may ditaw. Nagagit kalakit din manong aga. Anya dagi tayo magmulam? Naduma-duma bukbukal. Apag isunto nga agbunga da inton panagtutudo. At dapatani, palang, okra kan daduma pay. In kayo aglinaw. Amang ano pumugot kayo. Yali ka kanak launay. Kaya't ko nga rod ang mapasog di tisigo da maris ti kudil ko. Sa anak ka di napintas? No sa anak ka na ko daw? Napintas ka lakta. Aglalon agrimat dagiti matam akas labituhan. Kan kasla umis-isom dagiti bibig mo. Anya? Kaya't kanuhini ka at agpasyar dito'y bakit? Kanayon dito'y ngamen, idi ubeng. Saan pa'y apanawan ti santol kan mabulo? Ay, maipusa pa yan tinaloom apo nga ti salamagay. Ay, ado ti bunga ti makopanti. Hinta aglinong iti abong ni ka. Ay, magtangada kag taktak na. Bay amlatan ni aga ti mangituloy ti aramitan na. Kaya to tatulungan ka manong aga? Ay, kababain pa ikan ka. Kabalak na ito eh. Inkakit din naglinong. Bay amlatan no, saan nakaakayat apanawa. Uray ta, saan pa'y unay anabara ti ini. Ni tatang mo da ito'y umawawag. Ay, anya nga tatibagana. Kaya't ko kumangagsarita tayo. Ngam, kabusor ko ang makita ni Aga. Ang mga nudyak makapagtepel kat malawa anak. Apay, makagura ka kiniaga. At naglawag asi ka ti aking baso ni ti amen. Apay aya, kanunungan nyo ti awanan bain. Sika, tinaglawag na awan bain na pitaw. Na? Awan man at nagam mo nga ama. Ni? Kagangay nga isakit ko takabagyak. Kat sika,
Saan ka akap-kapin ano? Kan nasaya at aramin ti kaalagag. Ay, ti babawi ko na nakisarita ka na kayo. Amog! Madlaw ko ititimag mo. Saan ka ba'y anausawan? Anya ti ibagam kanyak. Tawan, bayamon. Makamu ka. Numait ka nagitigunddaway. Umayak agpasya di tataag sarita ta. Umay kailan? Awan pa'y ka na sa makisarita. Wisit kiti, lawaan kon. Saan ko pa'y gaya man na istorya kan kanika? No apay nga daak ditoy. Nakababain lang ko mga istorya kan ka. Anya ka di dayta? No ibilang agayam, nakasagana ka dumad. Nagsubang kami kintatang. Kinagura na. Iti panang salangad ko kinkwana. Gapo iti panangila ko na iti bakak. Tapi nagbayad na kadagiti utang na. Gapo iti sugal. Di pa'y nagsayang di ba kayo? Nasakit tinakam ko nika. Gapo tadyak kahit amalaw anak ni tatang. Ingkadang ko apumanawak langan ni lugar mi. Sapay ko matagbali rumot lang ni tatang mo? Gapo takasladyak matlaim madayo iti lugar mi. Manugutak. Asyak ti mga sikaso iti daga ni auntie. Mayat-mat ay mayak dito itanamam mo ka. Isardang mo mutlangan dahi tangar aramida mano. Mapantay di linong. Adain tugot ka merienda. Siyak ti nagluto. Ha? Paglayngam sa amin ng nika. Nagasat to lakit di ti lalaking ayatam. Sumarong ka na kitay lugar yaw aga. Nabayagan na jak nakapanijay. Pambarak ang makisarita kinitatang mo. Kunayo nagsinungbat kayo, auntie. Ang mga nonya teramida na kada kayo. Saan ka mabutang kinitatang mo? Nasaysaya at no agsango kami. Barang malawlawagan pa iti panunot na. Uray dito'y matlaang agyan ka. Sinapatag, mapukawan tigurang kurayo. Ay, nitatang lang ti manggurgura kanya kanti. Nasayaat no kasta. Kasta tinasayaat nga anak barok. Ken uray kasano ti kinadagas ni tatang mo. Laglagi pa nga iso ti nagtaudam. Ken idi ubing kapay. Adu ti sakripisyo na ken ka. Day dinanang ti ad-addaan nagrigat anti. Iso nga taan nasapa anatay. Talagang himpay-pay sumtimmay. Kung nagmanawan bibiyang mo kanyak ta, saan nakagabkabagyan? Imayak para kiniaga pitong. Ay, di kamot lang amida nagnagam. Kita man talanga. Kanon to, ti panagsagdang mong agbisyo. Inton addan sakit mo. Nay, kaya't mo sa matamataya kon. Sa bali ti panagaw-awat mo. Saan arumbang agin-ginura kayo nga agama? Asinon to, timang saranay ken ka, no saan ka na makabalay. Kat makamuditan na. Anyaya, timbaga ni aga ka na kayo. Makasulsublin dito'y. Nasayaat, ti kasasaad na ije balay. Ti kayat ko laeng, makapagkapya kayo nga agama. Saan to ang mapasamak na ita? Anak ko lang. Jackie palubos nga iso ti mangisoro iti kahit ko nga ramidan. Mawatan niyo? Nakapanaw mat kaya man tinapintas alugan na nakaparada iti sango ti balayo tatapito. Lang ti baknang di kaya bakat. Yung masidig ka kumatam nung nakasaritam ni Kidang. Dahil dyan ti kasinsin dahil di asawa kasi mangbayan ti awanan bain anubyam. Isugaya. Kuna ni Agay di nagsarita kami, baknang kano ni Nanak Idang. At dansapay dagana dito'y lugar tayo. Kukwada nga kakasinsin ti daduma taltalunag. Iso ti may sa ginagara na. Jak pagtatakkunan nga guman, kukwada lang. Talaga baknang nukas na. Uray man katnubak nang. Tiyam mo nga taniaga katad na matawid na. Tagabunlaeng ni Kidang. Tata? Uray sa ni Nanak Idang kakaguray. San man na tila madildilaw mo, Mildred? Ay. Agyaman ka ta kahit kapaya ka sarita.
No sa anak ka makadupal. Mga no, ti maramid cooking ka. Nasaya at man ta, pimasyar ka ni ka. Tamno, ada ka sa sarita. Ay, nagapwam ka day. Pinadas ko tinapan nag-apply, barang maawata. Talaga ka di aman mano ni Manong Aga nga umay dito eh. Ado nga may inti aramidan na ijay lusaw. Kan mabain ka nung agyan dito'y balay. Talaga na singpat, kan man nagbabain. Ay, adaman kayat ko adamagan kin kanika. Uray ta, agpata kayo kiniaga asan asab sa bali kanyak. Ay, ada ka di panagayat mo kiniaga. Nininang mat. Narikat asong batan day ta sa lutsod ah. Saan adakes no kas pangarigan? Yung adamat lang at pa kay karyan ni aga ken ka. Kit saan anak kaadal? Talaga anakaro tigura ni tatang kanya kanti. No day tatikayat na. Makaammo ni tibiyag na. Ay nakem tumitla day jay, intun madidigra. No mabalin nanti. Saan ko maamapasamag day ta? Nagrigat lang araw din tibiyag. Saan ta napagsaritaan day ta? Ay, amam, nakasar-saritak ni Nika. Panagkudak, at damat rik nanakin ka. Ha? Niyan timat. Ang mga numamatiak. Para kanyak, may sala nga arapaap ni Nika. Awan pulos ti pakan nakaikarikin ko ana. Anya ti aramidam, tapno maikarika ken ko ana. Anti, awan ti kabalak nga aramidan. Nanumuak lang. Ay, addan ni Mildred. Saanan anasken nga gayatak pa iti sa bali. Nagpindas magkayam tayan mo. Amangan mo saan mo napagan-ano, iti lugar tayo. No kumakabalan ka biyagan, awisan ka nga kasartan. Ket dito itan nga agyan. Saan kumapailaan aday tati panunutem? Ornosam, ti problema yung kinitatapitong. Gaputang may-maysan, maaramid nanti kayat na. Kinaguranak, gapo iti panagdilaw kakunkwana. May magninanakit ang ijay balayo. Jakla mo na niya ti nagsaritaan na kinitatang mo. Natanggal na tinakam ni tatang. Saan na nga intaltalak niya, ante? Awan nga. Nasayata nakapasyar ka. Mailiwak launayin ken ka. Mga noon niya ti kaya tasawan day ta. Ha? Kababain no da makakita. Saan da makita ng kiniantim? Saan mo't lang at ang agungot nga adaak dito eh? Panagkunak, saan mo't siguro? Nasingpat ni ante. Naimbag ta nakastreet kansak bagayin bayakabak naman oh. Mabitlaan, mga sagana akit meriendam. Agyaman naklaangan, Nika. Oh, aday niyag ko aparakin ka. Huh? Bunga ti damortis. Diyak mo, no mangmangan ka pa iti kastoy. Ay, agyaman na ka. Nabayagan aja ka nakaraman iti kastoy. Nagpintas gayam ti balayo. Baknang kayo akas kini antikidang. Nabakbak ng daninang. Nag-abroad namin ni Papa Edi. Gayam. Agtrabaho akton. Man-manon tong arudan ang makita kan makasarita ka, Nika. Apay no saan na to na makikita? Malidayan ka? Diyak mo, no malidayanak. No, mailiwak lang ata. Luklukwen nagsamat. Anya tinagdumahan ti malidayan when no mailiw. San ka di ano mailiw ka kat malidayan ka? Kan saan ka makasigurado iti mariklik nam? Ha? Apay anas daw ka manong aga. Gayom nak lang amin kat. Saan naksigura ka ailiw no saan nak nun makasarsarita? Nika, sa bali man ti malagip ko. Awan ka diti mangiparit no pasyaran ka. Amangan no adamang saad kanya kiti dalan. No beauty kayat mo asawan manong aga awan pay. Diyak masango da jiti agaram kanyak. Idi ko liwa ka na pas na kakiti panagadal ko. Diyak ikaskaso idha. Ay, nagasat tong arod ti umuna, nobyom. Nagasat na talaga. Kaputa ti umuna nga yatek. Isuntumot kag balin nga. Pakiasawaak.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dikit din sumardeng agtodo. Di sinarako sa kulatan. Ay napasakla kan nga roda din na oras. Kaya kumapay agawin no sana nagrekap di tiyangge. Kanawan mo tikadwak nga ginam. Nagininot na napimanaw iti agtodon. Kabuteng dan sa titodo. Salbag. Wano kabuteng nadag iti asawa da. Sana mabalin da ita kanyak. Iti si bibiyag pa iti asawa. Nasa buwag ka nakitinitidan ng iti kalsada. Salbag na yalogan. Nakapigpig sa lang arunang titudon, pinapaggas na palang kinagpataray. Katni, natuntidan ng iti kalsada sakit lasong-lasong. Napakadaklang yakam mo. Di pilang may itong partildok. Nene. Nagpigsa na dyan, nag-road, kibat na. Gininayad akit din agawit. Agre-ring ti cellphone ko. Anya ka di ti orasan. Tanda ni kaya man nga terapi nini ka ti umawawak. Hello, Nika? Hello, Ninang. Nasikaksamat ti pa naturog yon. Pasensya kay lang kuman. Grabe ikagaminan nga imawag. Ada ka di napatag nga ibagam. Ikaw gawid ko nga ni Manong aga. Nga maipilit na lahat na tinagawid. Urek tudtudo pa'y laang. Mapain nga taam masinga na kayo tarabi Ken saan na akayat mapuyatan kayo. Ad-adamanan mabae na maturog dita. Nakasangpot ka diditan? Jatlaan mo. Nakaturog ka kita yan. Asidigmat lagi tabalayo nga umayan na. Siririin pa'y nga tanibaldo ita Ugali na ti aginom iti rabi Aglalo no kastoy nga agtudtudaw. Diyak na puutan ti isasangpot mo iti rabi aga. Ngam nakariin nga gapu iti awag ni Nika. Inawagan na kayo ni Nika, auntie? Angam apay? Madanagan nga raw. Kaimpilit mo tinagawid nga agtudtudo pa'y laang. Imbaga na ang maturog aklatan ni Tisupa. Ang nagbayi na kanti. Uray, tasan mo tunay na pigsa titudo. Inyalika ka na kalaunay. Panagkundak, adarik na nakin ka. Ha? Ay, anyamad na ita ako na yun, auntie. Nasaya at lagay yung ni Nika. Sa anak amay ka rin ngayatan na. Ikabagyak iti kaaruba yung abarangay ti umawawak. Ha? Hello? Adya? Adda na tayo anakimat idirabi Asinaw? Aga, ni tatang munsamit tinakimat. Nadamag kumat nga adda na tayo anakimat idirabi Saan ko asigurado no ni tatang mo dayjay? Madanagan namin ni auntie. Aglalo tasan na mawagan ni tatang. Ang mga numat maturog pa'y laang. Naku na nga minti kapsat ko idi lumabas iti tiyangge. Ada itya nga gininom. Nagpigsa kami titudo dito iti rabi Napigpigsa manin dito Nagpigsa pa'y tiguruot. Agkinkin tayo iti rabi Tauray la ang malawagan ti kwartok iti kanabsiit ti kima. No nagrabrabi ni tatang iti tiyangge iti rabi nakaawit pa nga ta no napigsa titudo. Aglalo no nabartakan. Sapay nakabutbutang tiguruot. Mapanak to ije balayon ton madandama. Katsi ka, saan ka matla matuduan ije abong? Nagawid ak anaturog iti palay iti rabi Nagiyawid ak ngamin iti natang kan prutas. Naimbag man ta nagawid ka? Panggap ni auntie nga
ipadakkel ti abong. At no naimang ka no pagyanan. Nasaya at no kasta. Agan-anad ka no mapan kay Bakir. Nagalislaki ti dalan. Wan, oray inton alaldawon a rumarag. Aganad ka kanayan ha. Kan makikita man ni tatang. Saan ka amadanagan? Nauyong ni tatang mo. Ngam saan na ka may turod adangran. Aglaklak amak lang iti agkakadakas asao. Masadot ang napumapumangon. Guri-guri na kutan ka pwede pa nakatulog idirabi. Nga sino kaya? Inyo di masapol mo? Ama Pitong! Siyang ni Mildred! Sumrag kalatan, saan na nakatrang ka na ita? Masaduta ka bumangon. Kumusta kayo, tata? Dahil aguri-gurak. Nga pwede pa nakatulog idirabi. Amangan no makagura kayo, iti dahito nga ibaga. No may panggabagan niya aga. Saan mo nga ibagabay? Ang mga no kahit nakangailotuan di ka Mildred. Nagkakapasutak ng karigatak di mawag. Kaya't yung ka din namatay akon. Pitang, kanya ka diti sa asawa. Apay nga agkakapsot ka ako ram. Masakit ka kaday. Awan baby ang yuga niya. Ay nabartet ka man nga tan idirabi eh. Ay, saan ka matlaangan nga agnakaw? Madagod-dagol litet ang ibagbagayo. Anya iti bagayo? Awan bibiyang mo ko na. Ang muka bilin nyo kiniagat yay ni Mildred. Tati amuyo kat siyak dinatay. Anak imat. Gapot tamadanagan kami noan nga kinapasama kan ka. Ay, awan sir bina. Data. Idip lagat nga ron. Paslay daw dawat na pa yung matay akon. Inawagan dakla ko man anti. Nagalispay lang ti dalan ngagturong ditoy. Kasla makatutudo man nga agpaisyon. Ay, anya lakit din ni tatang mo. Madanagan da tao. Sa kagura na kit din ti panagdamag da tao no anya ti kasasaad na. Ay, amuyo mo ti ugali na anti. Ewan gayan. Tapno saan ka akanayon anak kapupok. At pasuro kanto kinibaldaw nga agmaneho. Uray ta saan amaus-usar na yung kutse. Ha? Ay, papanak nga agkotse anti. Usaram no da oras mo nga agpasyar. At trabahon taon ni Nika. Sukunem iti trabaho na. Wado awisang nga agpasyar. Talaga ni anti. Amo ti ugali ni Nika. Paburak kada kayo adwa. Baglangan. Tana si putak. Kat nakabig ko ti manibela. At dalat ta ngamin dagiti darasudos ngagmaneho. Naimbag tayo singasing ni anti kidan. Nagpaisurok ngagmaneho. Itam lang tinagbaliwan ti biyag ko. Diyak namnamaan ang mapadasak ti agmaneho iti kotse. Ha? Hindi ka da ito ya. Nalpas nga tanti trabaho na. Tinasayaat. Sumardengak pa'y. Hello? Hello, anong aga? Amumat kaya man tagmaneho? Ha? Ay, nakita nakgayam? Nakita kayo tayo bigat. Nakita kayo kinimanong baldo. Wan, nagpaisurak kun ko na. Inton kabisado kong tagmaneho. Umay kanto sukunan iti pagtrabahwam. Kan awisan kang agpasyar. Agyaman nakta ti awis kong agpasyar tanika. Itala nga makapasyarak dito'y igid ti baybay. Manipod idi makipagnaedak kini antikidang. Agyaman nakmatkan ka. Manipod na sursurong ti agmaneho, kanayo na nasukunan nak. Kaya't ko natalagid ka makasangpat idi balayo. Ha? Talaga? Kan naragsakak no. Kakuy-kuyog ka, Nika.
Ora syakmat, manong aga. Naragsakak na makisarsarita akan ka. Ha? Kaya't mo asawan, agpada ta iti marikrik na? Marikrik na? Anya ti kayat mo asawan. Ha? Pakawanan na kumani ka. Ore, saan na ka maikari? Kaya't ko amamuam. Nika, ay ayatan ka unay. Anya ko matibibiyang ko. Wah, no saan nakapinanawa na dagos sa mga pinatultilak ti loko niya. At ang sakit ni kinagura yung nagtatapitong. May saka pa yabyangod. Jay pa nga sa nubyom. Ni Aga, ti kayat yung asawan? Nakita niyo, tata. At ka di sa bali pa yan nubyom. Malagsid At damat ilimlimang mo apalimod mo. No nakitak ni Aga, jak pa'y binulbulo. Nyaldong, nakita na kanu ni Aga, nakakotse. Sa di nyo di nakakitaan na nakakotse, tata. Nasaya at man ka makapanunod nga pasyar dito yung lugar tayo. Amo na pa'y ayat idalan na nga umay ditoy. Ha? Agim babak na nga tiloko. At damat nga min ni Kidang, pagpangas na. Ambisyoso. Adun sa tindi mo, amo may panggapitin nobyam. Nabayagan asaan kami ang nagsarita, tata. Adun tinagbaliwan ti biyag na. Nakakotsen. Kotse ni Kidang redyay. Asino kumapay, isabali nga agusar. Nung maguri ka, abay, pagluganan na ti kotse, ang mapanidya bantay. Kayat ko ada kayo ti umuna makaamoy ti daytoy ninang. Ngam kayat ko ani aga ti mangibaga kada kayo. Anya ka di day-day. Asla, ada agparparik na kanyak. Makitak ngamin iti kinaragsak ti rupayaw. Ang nasaysayaat no mga gakamis mo kada kayaw. Kwa, auntie, agayan ayat kaming kininika. Ay, agpaisaw. Ay, kablawan kayo. Agyaman na, tasyak ti umuna amakaam mo nga agayan ayat kayo. Ay naragsakak launay. Ninang? Idi pailaan kat amuyon apaburak iti relasyon yaw. Agyaman ako unay, auntie. Kahit kaano nga ti panagkasariyaw. Ha? Ala ni Ninang, mabayag pa'y dayta. Adu pa'y ti arapaap ko kayat ko agun-oden. Saan tun aninang ti awag mo kanya? Kayat ko, naawagan nagpayan iti mami. Auntie? Apay ang mami? Uray si Kaaga. Saanan nga anti ti awag mo kanya? Mami. Intun makapagkasar kayo. At danto isagot ko kada kayo. Ala, ni Ninang talaga. Daman na naragsakan Panawan kayo pa, tapno makapagsarita kayo anaimbang. Ape, aramid ko dayto Makunkonsensyaak. Sa anak lang ang masyan ka ni Mildred. Ngamuray ka ni Nika. Uray na numuaklaan. Marik na ti panagayat na kanyak. Napudno ni Mildred kanyak. Awan basol na iti relasyon mi. No maamuan daan nobyak idaadwa. Anyan to ti aramidan da. Ay. Amangan oray ni Antikidang kagura na. Itay pa'y nga agriring ti cellphone ni Aga. Saan na sungsungbatan? Kas na una yung panagnervous ko. May turan ni Aga. Ang mabayag saan na ka makasarita. Nagbalog ka din kayan ayat ko. Hello? Babae magtasimong bat. Anya di kaya nasawad ay to'y. Apay, di ka sumumbat? Sino ka? Wrong number. Sorry. Okay, wala nyaman na. Diyak ka ba alat papagdamakan na diya babae? No apay nga takan kwa natin cellphone ni Aga. Apay ang Aga. Marat nakakasala.
Anasakitana. Nakaragrag sa kaklaunay no kas nga kuy-kuyog ta aga. Sikat ikapatgan apagtang adimteng itibiyag ko. Nika, saan ka kading agbabawi anak iayan ayat kanyak? Awan masakbayam kanyak. Dahit ako matikayat ko may bagakan ka. Adan sa jaya ni Ninang? Naibaga na gayam kanyak. Tulungan na kano iti panagtuloy ko nga gadal. Sana para kanyak dayta. No talaga ngay ayatin nak, magkarapaap ka. Nika. Para iti masakbayan ta. Kan kadagdag balin tong anak ta. Aday bagakan ka ha. Imawag ti sigod ang katrabahwak i DJ Manila nga trabaho itan ni Dubai. Dubai? Agabroad ka? Ni Mildred? Oh. Nakita na kami. Apay kasanay ko lang ka. Saan na ka di palupusan? Para iti masakbayan ta. Pas pangarigan nung matuloy iti panagabroad ko. Isa masapol nga damat aramidam. Isumat lagayan asaan ka na umawawag kanyak aga. Ha? Kay taka di ka babae, pinangisukat ang kanya. Aguri ka, Kwa? mabitlaan. Asino ka? Saan ko mga umno daytoy alugar? Ngam kayat ko ama-ama. Kaayan ayat ko ni aga. Siyak ni Mildred. Kasano nga napasamak ni Kasta? Di amok, awan ka ayan-ayat ni Aga. Masapol nga inamong ko ma. Sakbay nga inaklon mo ni aga. Oh, aga, agsao ka. Aga, udno ka di ha? Pakawanan na ko, ma. Pakawanan dak. Di amok, nasayat ka tao. Ama pagtalkan ka. Awanan ka mat kami tibain. Saan Nika. ka nga kayat? Si ka babae, kukamlaan ni Aga. Da kayo tek kapagay. Ang jak namnama, akabalan ti manggulip kanyak aga. Naglakakan ana sulisok. Uno, ay ayatem kadimat tayo a babae. Mildred. Apay asaan ka ama kasungbat? Ngam saanan ama sapal. Umdasin tinakita ka. Ditakan. Agpagpakasyakan ka. Agpalawagag. Sumurot ka kanyak. Kalpasan na dito ang panagsarita ta, Mildred. Uray lipatan nakton. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Malaminak lang na eh. Nakabarbara ka. Dahil ito'y samot hindi pa katayang ka. Nagda gumaarak ngayon umaga. Talaga mo direk na ako. Diyak ka ba lang di bumangawan. Awan agas ko. Ni Mildred, di lang ata mairan ng asarungkaran na. Mildred. Itay pala nga dimting ta dito igit di baybay. Saan ka matngagsao? Agsangsangit kalatan. Amom ka di ang masaksakitanak. Ada masakitan. Kadagita kay magbaga. Anya tinagkurangakan ka. Apay. Pakawanan. Ay ayatan ka unay, Mildred. Ket nini ka. Ay ayatem katipay. Agpada kayo ano patag dito'y pusok. Tiimpalay mo dito'y puso. May salaang timabalin mo nga yatem. Kan oray na sakit. Siya kung ti umadayukan ka. Dahito yung timaudi apan nakakitam kanya. Saan? Diyak ka ba na mapukaw ka itibiyag ko, Mildred? Katanya ti kayat mo. Pagragpinan da kami. Saan na ko mga ada pasakitan?
Nagsangsangit ka nga marakop kanya ni ka. Nagsaam laki tinti sa ibag mo. Adi at tinapasamak. Ay, ayatak niya ganinan. Ay, sutiw mo na nga ayat ko. Nagtalikakan ko na nga mapagbit lagayam timpay na ragsak ko. Saan ka maawatan? Anya ka titinagapaan niyaw. Kabok, siyak lang kay ayatin na. Nga madamot gayam imununa kayan ayat na ngam siyak. Ha? Kinabailan ni Aga, tinanggundaway kan ka? Anya ti aramidak ninang. Ay ayatak ni Aga. Nga mariribo ka na kunay. Nagsakit. Tiawan at baen. Siya kon ti makaamo ang makisarita kini Aga. Lipat mo. Awan ti ka iskan na alalaki. Awanan kay tibain. Ante, Manipo dita. Laksiden kan akabagyan. saan kayo ang mababalaw, ante? Amo ka napatig ni Nika kada kayo. Kaslaan na ti pangibilangan ken ka. Gapot takabagyan ka. Nagtalakak ken ka. Ngam sinayang mo dagiti plano para kada kayo adwa. Pakawanan ko ma. Jak impon no kada kayo nga dan kayan ayat ko di lugar mi. Di ka lang nagbainan. Masirib ken na nga to ti adal ni Nika. Apay alinokam. Nalaka lang ang malipatak, ante. Kat, anya ti kayat mo asawa ni Tidayta. Nagang angawam laang ni Nika. Inayat ko itinapod no ni Nika, ante. Ngamjak kayat nga adda masakitan. Awan karbangak amang dadal iti masakbayan na. Naimpag, kaamom dayta. Dakkalabidot ni Nika ang naglawan ken ka. Kat itamot laang. Agbalkot kan kadagiti pagan-anay mo. Humanaw kan. Ante, Kan manipod ita. Awanan tinamnamaam at tulong kanyak. Makaabmo kayon nga agama. Uray agpinatay kayon. jak nam naman nga umay ka ditoy. Pakawanan na. No jak may turot ti may balayo. Mabain na klaunay, Nika. Jak malapdan at sangit. Pakawanan na. Maniputi ti damo ta anak kita. Naragsak akon. Kinayat kan. Ngam jak kayat nga adda ama sakit anak. Plano pa ilaang ti agabrod. Ngam, gapoy tinagtungpalan kaya nayata. Umadayo ka talagan tap na malipatan ka. Nasa umat para kanya. Ngamjak kahit asyak ti makagapo ang madadal ti masakbayam. Nanumuhak lang at tao, Nika. Maag ka. Di mo inilala ti ayat ko. Nika, kahit ko kung mga agin na dayuta, nga awan sakit tinagam ti may sa kadata. Mabalin ka di man ti kasta. Kasano mapasamak ti kasta. Diyak kabalan nga ituran ti agbayag iri pa nagsarita ta. Iso ditakan. Apay ngay nawagan nak. Anya ti masapol mo kanyak. Nakapsutak. Ingkari ka atak timawag. Tas ikalang ti amo ka makatulong kanyak. Nagtumarak iti agas nga kuri-kurak lata. Awan ti bibiyang ko. Awan ti mauray mo at tulong kanyak. Pakawanan na kuma. Yak pa'y kayat di matay. Gunggo na. Kagkayat pati ang matayak. Idon-lunod na ka di. Anya ka di basol kuking ka. Saludsudem to itinalaing nga anak mo. Sa anak pa'y anak kasagana. Nagpakita kin ni Aga. Awan bibiyang ko kada kayo nga agama. Nasakit launay tinagam ko. Kagurak ni Aga. Nasingpag iti kunaga. Kinaasyak. Aniya ti insuban na. Kasinsin ko ti inana. Ngam napatpatag ni Nika kanyak. Musta kayong tatapito?
Agurigor kayo katipay laang? Adapay kurigor ko. Ken nakapsutak. Ada intugot ko noodleso. Sarabog iti kabagyan mi ang nagbakasyon manipo di abroad. Ken nakiuraga ak iti pinartida abaka. Isutila uyaag. Agtaldo kayo tapno pumigsa kayo. Agyaman nakit Panang saranay mo kanyak. Mabain aglawanay ken ka, Mildred. Saan nyo kuman ang panunutan day tata? Sige, inakon iti kusina. Tapno lutwag ti noodles ken ti karne ti baka. Mabitlaang. Malagip ko ni Aga. Saan kami pa yan kita, tata? Sige, tata. Limid ay iti panakadakamat ko itinagan ni Aga. Pahinga ta. Agyaman na, ta sinangon at Mildred. Agbababawi aklaw na iti naramit ko. Anya ti pagbabawyang? Nasakit tinakam mo? Ta pinapanaw na ka ni nanakida? Pinapanaw na, ngumsan ko agkagura. Basol ko ti amin. Maawatak niyan ti kidang. Napatag ni Nika kan kwa na. Mildred, agpada kayo napatig kanya. Agbababawi ak. Ngagpada kayo napasakitan. Pangasim. Lumabalin. Saan ko na kaya tagsangit? Mildred, sikat ti pinili. Saan pa ilang aday tati pagsaritaan ta? Masakit ni tatang mo. Kasapulan na ka. Imayak tap nagpakada kada kayo ninang. Ang mga may bayaga kay Manila. Asikaso kami ti panag-apply ko ti abroad. Nakikideng kagaya man nga umadayaw. Maawatan ka, Nika. Basol ni Aga daytoy. Tiawalan po. Pangaasiyo ninang. Lumabalin. Diyak kayatan na may palagipay. Kaya't ko nga itanam itilipat tinagbalin akayan ayat ko. Aday jay at tao. Kat may salang apas sa titagtagainip ko. Ubing ka pa, Nika. Makasarak kanto iti ad-ada amay ka ring ayatem. No ita, awan pa iti planok. Amaki ayan ayat manan. Sapay ko ma, taagbaliki ka iti arapaap mo, Nika. Ay, sinayang ni Aga ti kinasaya at kukenkwana. Siyak ti anak, tatang. Rumbang asyak ti agpakumbaba. Lipaton nyo kuman nag itinapasama itinapalabas. Manipod na tudwanak. Nagsakitak matan. Kat marik na ti panagkapsutan. Ti bagik. Kan kapupay ti panagbisyok. Nasayaat. Tanaamiris yu ti dakas nga ibunga ti panagbisyo yu, tatang. Nga madaba nagakahet ko amalawlawagan. Hindi nawagak ni Kidang tagpatulong ako makangkuhana. Kastao na ipungtut na. Pasensya kayong tatang. Ad-ada aking marutigura na kada kayo. Kat siyak ti aking basol. Ngamsaan ko maarumbang nga iramraman na kayo. Anya nga may tinapasama ka. Nakasaysayaat kang ka. Mabayin ak unay itibukod ko abagi, tatang. No apay an aramid ko daytoy. Ang tawak laang ang makaramid iti bidot. Tatang, nagbalin akayan ayat ko ni Nika. Nga anak iti bunyag ni Antikida. Sumot lagayam akagornak ni Kidang. Ngam awan imbaga na kasta. Oray ni Mildred kat awan na istoryana. Ngam nadlaw ko analidahay kan makasangsangit edi sinarungkaran na. Gaputa inuray ni Mildred. Asyak ti agistorya kada kayo, tatang. Ado dagiti banag anapukaw ko. Ngam ti pakaragsaka. Nagkapyata yon. Ni Mildred ti pinilik, tatang. Pangadang mo dahi Aga. Kat nagasaysayahan ni Mildred. Uray na sa brakak kang kuhana. Tinulungan na itinagsakita. Sumagmamano pa'y alawas. Mapana kon ikito pa'y. Mabalin aday to yung timaudi apan nakakita yung kanyak. Amo ka day ti arapaap mo, Nika. Nika, agyaman na. Katinarigagayam akasarita na. Kaya't kung madayo ak analagan tirignak. No pa'y nasakit. Tarigagayak tiragsakyo.
Ulitak manan. Pakawanan na kumani ka. Napakawan kan. Nupay, adapay na ang dito'y pusok ti saan. Saan ka, Kagura? Pumanaw pailaan. No, makapagsarita kayo ng sayaan. Saanan? Di na kang papanawan, Mildred. Awanan ti rumba nga pagsaritaan mi kani aga adudwa kamilaan. Ti pagyamanak langan, agyamanak, taimbingayan na kiti ayat. Ura pagbitlaan, nakarik na kiti ragsak. Naidumduma ka nga agayat, Nika. Adaan ka itinasinaw a puso. Karbo nga tagragsa. Mabalin nga itinaituding a panahon. Mabalin nga rakupan ka, Mildred? Agyaman at Nika. No ba nagamang mo ta itibito ta panawan. Agyaman at iti kinasayaat mo agayam. Kalpasan tidak kalapan nubok iti patumpatid ta, Mildred. No payawan kinabaknang ang may pagpanakal ko ka. Kaya't kung agkasartan. Aga, sigurado ka iti dayta pangagdang mo. At amay ka rin ni Nika nga ayatam. Sikat ipinilig. Diyak kaya't asaktam ti bukod mo arik na. Nakaadayon ni Nika para iti arapaap na. Natanok nga agayat ni Nika. Kinabailan na ti agsakripisyo. Karbangan ng tagragsa. Adda sa balian ay kari para kinkwana, Mildred. Umanugot ka kading agkasartan. Diyak may ladawan ti marikrinak. Ay-ayat ang kalaunay. Ablawang kayo. Sapay lang kumatan, naragsak kayo, ti panagdinayo kasagasawa. Agyaman na klaunay, tatang. Diyak mas baalan ti kinaragsak ko, aga. Kunak man no inawis yun ni Kidang. Diyak nakita. Ang mga noda itilikod, tatang. Nanumulaang ti kasarami kini aga. Nagado ti dimaray. Tatang, Mildred, agawid tayon. Talaga asaan adimaray ni Auntie Kidang. Talaga akagura na. Kumusta kayo, Ninang? Pasensya kayo na itaakla na kaawag. Kunak no nakalipad ka. No, daman tao ajak tumalipatan. Da kayo dayjay. Nakasaysaya at kayo unay kanyak. Makumikumak lang amin iti trabaho. Itay bigat ti kasarda Mildred ken aga. Inawis tak. Diyak ti maray. Nagkasardagaya man. Siyak tinagsakripisyo. Namapay ang masakitanak.